Jadi mauliate ma di panurirang ni natuatua. Andorang so tamulai acara panortoran di natuatuanta on, jumolo ma hujahahon hami jujur ngolu ni dainang nami on. Hupasahat hami ma tu ianakhon nami. Jaha damang ma jujur ngolu ni dainang on. Ise do manjaha? Jadi mauliate ma amang raja, inanta soripada, nuaeng jahahonon nami ma songon jujur ngolu ni dainang na huhaholongi hami na bostang di tingki on, i ma na margoar Marince boru Manullang. Tubu ma i di Soban, tanggal 31 Januari tahun 1958. Marhamulian tu anak ni Raja Sihotang, i ma na di taon 1976. Dibasabasahon ma onom dakdanak, lima mabaoa, sada maboru. Ia anakna sihahaan, i ma si Pungka, na mangalap boru ni raja i, boru Manullang na sian Pematang Siantar. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada dakdanak baoa. Anak paduahon mangalap boru ni raja i, boru Manullang sian huta Sihorbo. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada dakdanak baoa. Sipaitolu, i ma ahu sandiri, Jepri Sihotang, sipaitolu ma ahu, mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon sian huta Sipahutar, Tapanuli Utara. Dibasabasahon Tuhan ma di hami tolu dakdanak boru. Sipaiopat i ma Mansen Johnson Sihotang, ndang marhasohotan dope. Sai asi ma roha ni Tuhan, jala mangido tangiang hami amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna angginami on, asa tumibu ma nian dapot sirongkap ni tondina. Sipailima ma muse i ma si Arifin, tong dope on ndang marhasohotan. Tong do gomos hupangido hami amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna, asa tibu ma nian angginami on marhasohotan. Ia boruna na sasada i ma Irmayani Sihotang, holan sasada on do ibotonami. Marhamulian ma i tu anak ni amangborunami na sian Jawa Timur, tepatna di Kota Malang. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida dua dakdanak boru. Pungu ma pahompu sian anak, dua dakdanak baoa, tolu ma dakdanak boru. Las pahompu sian boru, dua ma dakdanak boru. Jadi pungu ma pinompar ni inang na huhaholongi hami on, anak dohot boru onom halak, pahompu pitu halak, pungu ma pomparan ni dainang 13 halak. Jadi atik boha amanta raja, inanta soripada, marsomba hami, atik boha adong na margoar sidabudabuan manang utang ni dainang on di tingki ngoluna, siap do hami amang raja, inang soripada, na laho manggarar i. Jadi songon i ma saotik jujur ngolu ni dainang na huhaholongi hami, mauliate ma. Jadi mauliate ma, songon i ma riwayat singkat na boi hupajojor hami di hita saluhutna di tingki on. Tangkas nga taboto nangkining amang inang soripada, di boaboa ni anakkonnami, molo tung adong singir manang na utang ni natuatuanami on tingki tagan di ngoluna, rade do hami manggarar, laos rade do hami manjalo di angka na hombar tusi. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Tapadinggan ma parjongjongta. Sahali nai hujouhon hami ma di hita na mardongan tubu. Pinompar ni Ompu i Sihotang Sigodang Ulu. Suang songon i di angka borunami, raja ni amangborunami. Ro ma hamu tu pogu ni alaman on, asa rap hita mangondasi di natuatua on. Borunami. Suang songon i ma dongan sapadannami. Songon i ma di hita boru, boru ni Sihotang. Boru sihaboloanannami. Santabi di hamu angka raja ni tulang. Olo, molo acara parjolo, acara hasuhuton ma jo, tortor hasuhuton. Annon pe gora hamu di hamu na mardongan tubu, las mangihut do borumuna. Gabe, gabe raja ni amangboru. Di na laho manortor ma hami mangondasi di natuatuanami on. Baen damang ma gondang mulamula i. Asa marmula na denggan. Gabe ma jala horas amang na malonami. Saonari pe baen damang ma gondang somba i, asa marsomba hami tu Amanta Debata, marsomba hami tu luluan na lolo, dohot marsomba hami tu natua pamarenta setempat na manggogomi huta on. Baen damang ma gondang somba i. Marsomba, marsomba. Nunga dibaen ho be amang gondang somba i, anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata. Ditiroi ma angka ulaonta suang songon i ma di angka natuatua dohot inang soripada na ro di tempat on. Asa tong ditiroi angka ulaonta di sadari on. Amang na malonami. Asa mangaliat ma jo hami, mangaliati bangke ni natuatuanami on. Baen damang ma gondang liatliat i, laos padomu ma tu gondang siuksiuk i. Asa marsisiukan hami angka na mardongan tubu. Jadi mauliate ma di hamu amang na malo nami, nunga dioloi ho pangidoan nami bona hasuhuton. Jadi di siala ni i, husimpuli hami ma di tortor nami bona hasuhuton. Amang na malo nami. O, di hamu raja parhobas nami. Pasahat hamu ma parjambaran di hami saluhutna, i ma upa suhut, bona hasuhuton. Jalo hamu, jalo hamu, jalo ka. Upa suhut. Haliang tu boru. Nian. Ia, di hita de. Tiop hamu jo. Unang halak i maniop. Hita. Upa suhut do i di hasuhuton. Mauliate ma di hamu raja parhobas nami. Di siala ni i nunga sahat be angka na hombar dipasahat hamu tu raja ni hulahulamuna. Di hamu amang na malo nami. Asa husimpuli hami panortoran ni bona hasuhuton on. Baen damang ma, binuat ma aek tio binaen tu panuatan. Baen damang ma sitiotio laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi saonari sahat ma partingkian on di hamu raja ni amangboru nami. Boha? Langsung ma boru Sihotang dohot boru sude si Raja Oloan, dos roha. Marpadan marbun. Asa martangga pasitori. Molo tung pe parjolo hami anak ni dainang, i ma sapomparan Ompu Sigodang Ulu Sihotang nang si Raja Oloan mandok hata. O, suang songon i ma di amangboru nami Simanjuntak na ro Sidikalang. Asa songon hita amangboru. Ai dia? Amangboru nami na Sidikalang. Simanjuntak, asa songon hita amangboru. Ai dia? Mangkatai ma hita, tarlumobi ma tu hamuna suhut bolon hahadoli nami. Gabe amang. Mauliate ma di Tuhanta suang songon i di punguan sarimatua. Dison ro do hami di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu i Sigodang Ulu Sihotang, pomparan ni Ompu i Si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere na adong di Kecamatan Sempak Nempo on. Na marhitehon di ulaonta di bagasan manogot on, i ma naung marujung ngolu sada ina sian tongatonganta. Sian hami hahaanggim, baik Sigodang Ulu Sihotang nang Si Raja Oloan, na tongtong do dohot marhabot ni roha. Gabe amang. Sai anggiat ma tarlumobi ma tu abang nami Ompung si Daniel na mangkabaluhon ina on. Tangiang nami ma abang, sai tumibu ma tarapul roham di panading ni inang on. Gabe. Suang songon i di angka pomparanna, sai tongtong ma sada rohamuna, salpu ma di angka na lungun sian hamuna. Yakin dan percaya, di pudian ni ina on ingkon tubu do hamu di angka singkap ni las ni roha. Alai dengan catatan, parjolo sahali pasahat hamu dirimu tu Debata. I do tutu. Baru pe marragam ma annon angka pasupasu i ro tu hamuna. Jadi tung songon on pe di haroro nami, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi, sian hami mangido tu hamuna, las ma rohamuna, tarlumobi partondion-muna. Otik so sadia na boi hupatupa hami di hita na marhahamaranggi, suang songon i di angka borunta. Asa songon ganti ni krans bunga manang manumpahi ulaonta sadari on, abang. Gabe. Diolo Tuhanta ma hata ni umpasa sidaononnami, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe dalannami manumpahi ulaonta sadari on, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. I ma tutu. Tarlumobi ma tu keluarga besar Ompu Daniel, asa Binanga ni Simalungun mandapothon Tao Toba di pudian ni ina na tahaholongi on. Sai salpu ma angka na lungun, ro ma di angka las ni roha. I ma tutu. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan, arinta do gabe pomparan ni Ompu i Sigodang Ulu Sihotang nang Si Raja Oloan. Ala tangkas do hita marsipaolo-oloan. I ma tutu. Jadi on pe hata tambahan, andorang so tapasahat tu borunta. Mauliate nang di hita pinompar ni ompunta Si Raja Oloan. Memang godang do hita Si Raja Oloan on. Alai asa marsuhu-suhu manang marsimu-simu songon unte i. Adong do marga Sihite ison, adong Bakkara. Jadi dos ma roha i ate, anak dainang. Molo pe tung ho manjoloi rupani, na manambori ma hami di hatami. Di ho abang, nunga matua be ho. Olo, anggi. Holan on sidohononku tu ho. Tamiangkon ma tu Tuhan i angka ianakkonta on, asa gabe anak sijoujouon on, manang anak sihuton on. Molo podami nunga dilehon ho. Molo ahu nga jumolo, nga pos ma roham. Jumolo tamiangkononmu tu Tuhan i, dongani ahu Tuhan. Molo angka parumaenta do anakta, asi ma roha ni Tuhan, dilean Tuhan ma gabe na niula, sinur pahanpahanan, manang di tano parserahan i pe, sai dapotan angka aek na tio i. Molo pe tung songon i di haroronami da, abang, di pinompar ni ompunta Si Raja Oloan i, antusi ma, godang do hita. Jadi holan on do sidohononku tu angka anakku da, dohot parumaen. Ihuthon hamu jejak ni bapa on, pargaul do on. Nunga? Ndang tu aha hepeng dison. Dos ni roha do paling utama. Olo, bapa uda. Jala ahu nga iboto da hamu. Magodang di jabumu i do ahu. Jadi sidohononku tu angka parumaen, so tung hansit roha ni bapakmon, dung tataruhon annon tu inganan parsatongkinan i inongta on da. I do sidohononku, lumobi parumaenku. Inang parumaen, ho ma manenduk, simatuam on marsogot, dung tataruhon on, pos rohangku. Asa lam tamba ganjang umurna, asa boi bereng-berengonta, asa dapot podana i tu hamuna lumobi pinomparna. Asi ma roha ni Tuhan, asa tombak ni parbuluan, hatubuan ni hau simartolu. Tu dia pe hamu mangalangka, pinompar ni natuatuanta on, sai jomuk-jomuk ma ro dalan ni ngolu-ngolu. I ma tutu. Asa hupadua hali, asa binuat ma annon laho pinggiran ni anduri. Asa situbuan anak na malo ma hamu pinompar ni dainang on, dohot boru na malo panuturi. I ma tutu. Asa hupatolu hali, asa horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu, parbutuhan mangalili, parmata mangalualu. Di balian do i anggo manggagat, di huta marngalungalu. Saluhutna annon pasupasu ni angka hulanta, hulahulanta saluhutna, dohot hita na mardongan tubu, denggan ma i ampu hamu martonga ni jabu. I ma tutu. Jadi hata on hupasahat tu abang, asa simpuli. Memang i do tutu. Di parmonding ni inanta on, laos hami pe tongtong do na turut berdukacita. Laos alani do di haroronami dison pomparan ni Toga Marbun, boru, bere dohot ibebere. Olo, dongan sapadan. Jadi tung tangkas ma diingot hamu tona ni ompunta Sihotang dohot Marbun. Tanggo inna urat ni bulu, tanggoan urat ni padang, tanggo halak na mardongan tubu, tanggoan na mardongan sapadan. I ma tutu. Jadi hami pe tongtong do dohot hami mardok ni roha. Nangkining songon naung pinatorang ni amanta Siambariban, Taringot di angka hata panungkolon, hata togar-togar, nunga tung mansai godang. Holan saotik nama dohononku tu ho dongan padan, dohot tu hamuna saluhutna angka ianakhon nami. Di hata ni endenta i didok, martua do na marhaposan tu Debata Amanta i. Ai i do dapot pangapulon di nasa parsorion. Molo hami do, holan sekilas do hami boi mandok hata apul-apul, holan mulak hami annon tu jabu nami be, nga lupa be ho disi dongan sapadan. Alai ingot ma songon hata ni endenta i, ingkon tu Debata do hita hape marhaposan, asa boi dapot pangapulon di hita. Di haroro nami di bagasan tingki on, adong hupapungu hami sian bungka ni roha nami, dongan sapadanmu, boru, bere dohot ibebere. Molo tung songon i pe on na boi hupatupa hami, pos roha nami, sai tu na denggan ma hapeakan ni on patupaonmuna. Tarsongon i ma jolo hata sian hami dongan sapadanmu. Jadi, aek boha adong angka boru, bere dohot ibebere, na manambori angka pandohan, manang di hita angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Marbun, asa tatambori hata na uli. Bapa. Jadi mauliate ma, songon adong nangkin tiro-tiro sian anak ni dainang raja i Marbun. Jadi asa tapinta gondang, tadus rohanta. Amang pande nami, andorang so hupasahat hami dope silua nami manang dalan nami manumpahi hasuhuton di bagasan tingki on. Hata ni na matua mandokkon, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, baen damang ma gondang mula-mula i laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, dos ma rohanta, laos di gondang liat on ma tapasahat di angka sipasahatonta. Pande nami. Dison hami naeng mangaliat pomparan ni Ompu i Si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere, mandapothon hasuhuton nami. Asa binuat inna tano liat laho manopa pinggan pasu. Baen damang ma gondang liat-liat, sai anggiat ma saluhutna hami pomparan ni Ompu i Si Godang Ulo Sihotang, Si Raja Oloan, boru, bere, ibebere tarpasu-pasu. Baen damang. Sabar jo anak ni dainang Toga Marbun. Kebetulan hubereng ison ro do abang Parsidingkalang. Ba, dohonon ma hata. Ah, dos roha. Endena Tuhan Jesus siparmahan. Asa ramoti hinan sude. I ma dalanta mangaliathon. Jadi, i ma di hita na dongan marpadan, asa ho manimpuli hasahatan dohot sitiotio. Hupasahat hami ma tu hamu. Sitiotio ma, amang pande nami. Nunga singkop di hami na marhahamaranggi pomparan Ompu Sigodang Ulu Sihotang nang si Raja Oloan, boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma di dongan marpadan nami Marbun. Di maningkopi di angka tortor nami. Hata ni na matua na mandokkon, tao-tao baen inganan, aek na tio huta ginjang panatapan, baen damang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Sahat ma partingkian on di hamu raja ni amangboru nami, i ma boru sihabolonan di hami, boru Manjuntak. Ro ma hamu raja ni amangboru. Mangkatai ma hita, Ompung, Tulang. Puji-pujian mardongan hamauliateon ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. I ma di asi holong ni rohana dope tongtong. Gabe, gabe. Dilehon di hita, boi hita marhipason sian ari rap salpu i, ro di sadari on. Nang tu ari na mangihut pe ari sidalananta di marsogot. Tongtong ma Tuhanta na mandogu-dogu hita jala mangiring-iring nangkanta, tongtong boi hita marhipason. I ma tutu. Siala ni i tama hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Di hamu ompung nami, angka tulang nami. Baen ma amangboru. Dison ro do hami, i ma punguan Raja Marsondung na adong di Sidikalang, songon i nang di sekitar Gobit on, Bunturaja on. Jala sada do hami parmasukon nami di ombas on. Di siala ni i, hubereng hami di bagasan hahipason do hamuna. Di tingki on i ma di na mangadopadopi bangke ni nantulang on. Jala i pe antong, tongtong do i bagas hahipason ro manopot hamuna tu pogu ni alaman ni dongan i bagasmuna on, angka tulang dohot ompung. Ia tulang, molo songon hami, molo paihutihut do sabotulna pengorbananmu semenjak ulang tahun Raja Marsondung yang ke-40 di Sidikalang, ho ma saonari penggerak sian hulahula marga Sihotang. Ndang huporsea do tulang. Basami, burjumi, na padimundimunhon hami, na mangihuthon hami punguan ni Raja Marsondung na adong di Sidikalang. I ma tutu. Nang pe sahat tu Papua huboan do ho tulang. Jala nunga dalani ho Papua, rap do hita disan. Jala boi dohonon termasuk ma ho tokoh nang di Papua na mangarahon hulahula tulangnami marga Sihotang di Papua. Jadi songon i do tulang, mandok mauliate ma hami tongtong disi. Jala tu pudian ni ari pe tulang, songon hami sandiri, au sandiri pribadi, asa adong ulaonku manang ulaon unjuk, molo hudok ho tulang, sai ro do ho. Sai dilehon ho do angka pasupasu, angka na pinomparmi, songon angka tubunami, songon i angka hami saluhutna tahe, pinompar ni ompungnami Raja Marsondung na adong di Sidikalang. Jadi sian i tulang, dison, dengke ma dohononku, nantoari sada ro do Ompu Hani, ro tu jabu, memang ibaen do di grup nami bahwasanya naung parjolo borhat ni on nantulang on manopot rohana. Jadi ro do ibana manopot ahu jala mangkatai do hami, jala adong do tonam. I ma tu i BPDM manang pahompu si Jamres. Jala hupasahat do i tulang, jala marvideo call do ahu dohot ibana. Sahat do, jala adong do hudok tu ibana, ba songon dia ma batua sipanna denggan, sandok ma songon dia pe. Baen ma sian na sinorham ma songon dia pangurupionmu tu tulangta. Jadi adong do kiriman ni son tulang, jala nunga pasada hami dison. Mauliate, mauliate angka amangboru. Jadi otik ma na godang i tulang, bah. Ho do mamboto annon, ho do angku sigasigasi. Tando, songon i amplop dikirim, songon i do hupasahat hami. Jadi sitambana songon i nang hami, angka na pinomparmon, rap sisada baen do hami. Biar pe na adong di Bunturaja on, sada do rohanami. Gabe, gabe. Di ulaon sadari on tulang. Jadi songon i ma sidohononku tulang. Jadi di tulangnami, apalagi songon ho angka matua. Memang molo sian pardagingon, mansai hansit do memang molo ditinggalhon dongan magodang niba iba. Alai marboa baenon ma hita. Selaku hita umat Kristen, boi dohonon ingkon marsijolo marsipudi do tulang, ompung. Jadi molo tung pe parjolo nuaeng on, nantulang on, ompung boru on, toe ma, naung i do tingkina. Jadi sidohononku tu ompung, sandok, manang songon dia pe, bah, sabar ma. Alana didok Tuhanta do, hamatean do inna parhitean manopot surga i. Jadi ma sidohononku tu ompung Doli. Jadi songon i ma nang tu angka tulangku. Non ompung on nga matua. Ahu ndang na mamudai, na mangula saran do ahu tu hamuna. Selaku ahu, berem do ahu. Ahu dohononku do, sudah 18 taon ma bapakku di jolongku. 18 taon. Marumur ma bapak mate taon. Marumur ma bapak 97 taon. Jadi nga hurasai sabotulna na marnatua-tua, molo pala 18 taon sinonduk natuatua niba. Memang ngeri do perasaan sipata. Olo do sipata, ndang mangan dope ahu inna, hape nga lean mangan. Semacam do. Jadi songon ingkon tabah do hamu, tabah do hita, selaku hita marnatua-tua. Alana boha, molo ise mangulahon na denggan tu natuatuana, dapot pasu-pasu. Yakin ma ahu. I do sidohononku tu angka tulangnami saluhutna. Sandok ma songon dia pe, lean hamu semangat tu ompung Doli. I do, lean hamu robatanna, boha ma asa las roha ni bapakkon, ingkon songon i do. Alana ise halak na mambahen na denggan tu natuatuana, dapot pasu-pasu. Alana boha, Debata na nida natuatua niba i do. Ndang dia dalanna tinanda Debata, sedangkan bapak niba ndang nihormatan. I ma sidohononku tu angka datulang. Songon i ma. Mauliate ma, uju ate, tambai dongan sabutuha nai ma. Atur ma hita ate. Jadi songon i ma amang na malo. Naeng borhat ma hami patuduhon bohinami tu adopan ni raja i marga Sihotang. Enak di hami gondang i, alang-alang dairi ma baen asa songon na tama amang bah. Baen. Sude hita. Olo. Sarinting da. Baen ma amang. Jadi songon i ma ra tulang. Boha tulang? Nga boi. Parpuli ni nama tulang. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Na malo, pande nami. Pande jagal. Boan hamu ma jo jambar ni bere nami i tuson. Tu amangboru nami on, pasahat hamu. Jalo. Jalo ma angka amangboru. Ho ma jo manjalo. Pala ho ketua. Nga itambai hamu be, nga isi sude. Nga tulang. Jadi angka amangboru na burju. Gabe tulang. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami angka tulang. Asi ma roha ni Tuhan marlipat ganda i, pansalongan marhitehon tamiang nami, jumpanganmuna tu joloan ni ari on. Sidok boti ma hami angka amangboru. Ima tutu tulang. Boha tulang panimpulina nama? Nga boi ma. Ina marate. Ia. Jadi, hami do nama, hami do. Dos rohanta tulang, apa tahu? Hamu ma, hamu boru. Jadi amang na malo. Ala na singkop ulaon nami tu raja i, mandapothon raja i. Adong hata ni na matua na mandok sian Balige do mambuat aek na tio. Sian Tiga Dolok do anggo manatap. Baen sitiotio, padomu do hasahatan. Baen amang. Horas, horas, horas. Di hita bona ni hasuhuton, Sihotang, boru nami, bere nami. Asa tangkas hita marboaboa, asa tangkas hita di pogu ni alamanta, laho jouonta ma hulahulanta marga Manullang. Asa hamu amangboru nami dohot namboru nami, asa i jolo hamu manomunomu raja i marga Manullang. Na malo nami. Baen ma jo pangidoan nami on. Pette jo, stop jo. Huelek hami jo hamu. Halo, halo. Suhut nami pette jo, stop jo. Oh. Samar suara jo hami. Jadi songon i ma di hita pinompar ni si Raja Manullang na adong di Indonesia on. Nang songon i boru nami, bere nami, ibebere nami, nang songon i pariban ni namboru nami on. Tarlumobi ma di hamu tulang rorobot nami, i ma raja i marga Purba. Asa sahali masuk hita angka rajangku, ala nunga ro be goragora ni raja na mamborunta, i ma Sihotang margana. Asi ma roha ni Tuhan, asi roha ni hita na punguan dison. Diboto ho do tangkas, laho ro nama hulahula nami. Paloas ma jo hami angka raja nami mangido sipaidot. Baen damang jo manomunomu raja i, raja ni hulahula nami Manullang dohot rombongan saluhutna. Baen damang na hombar tusi. Ya, tomu, tomu. Ia, hamu boru nami, tomu. Horas ma di raja i. Horas ma. Mauliate ma di Tuhan, hipas hamu sian jabumuna, sian luatmuna, mandapothon hami angka pargellengonmuna. Mauliate ma, santabi angka tulang. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di bagasan partingkian on. Hipas do hami raja ni hulahulamuna Simanullang margana. Nang songon i borunami, berenami, iberenami. Nang songon i tulangnami Purba di bagasan partingkian on. Jala hamu pe raja ni amangborunami, tongtong do di bagasan hahipason di bagasan partingkian on. Gabe, gabe. Jadi songon i do raja ni amangborunami Sihotang. Nangkaning diboan angka nantulangmuna do, ompung borumuna, i ma boras pir. Didok natuatua, asa tubu ma inna dingindingin, jonok tu hau simartolu, di hamuna Sihotang margana, horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Ima tutu. Mangkombari tusi diboan antong do ompung borumuna, i ma eme na olo marlundu. Ima tutu. Ia tung pe molo pongkononmuna be tu angka na mangihuti i, gabean ma i. Ai molo tung pe na laho sagantung hamuna i tu angka na mangihuti i, bosur ma hamu manganhon i. Ima tutu. Raja ni amangboru, molo hami dison nga ro, i ma Simanullang sibaen saput ni namborunami on. Mangihut do tulangnami Purba. Nang songon i, i ma borunami, berenami, i ma berenami. Las dohot do nangkin hubege dison punguan ni Purba na adong di Bunturaja on. Gabe, amang, gabe. Mangkombari tusi, di hita saluhutna rombongan na ro sian sibaen saput, asa marsimusimu annon tabaen. Asa tapaboa haroronta, sian dia do hita ibana ro tu pogu ni alaman ni raja ni amangborunta. Nga? Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di ho, abang. Ala kebetulan ho do na bodari na mangihuti i ma na martonggo raja nantoari. Di on pe partingkian on, hupasahat ma tu ho. Ia tarsingot di boras pir dohot eme na olo marlundu, na diboan ni angka inanta nangkaning nunga huhatahon be. On pe partingkian on, hupasahat ma tu ho, tarsingot di angka marhite tangiangta tu Amanta na martua Debata, i ma angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, on pe hupasahat ma tu ho, hatahon ma, bang. Gabe ma jala horas, ampara sidoli. Alai parmisi ma jo ahu tu tulang Purba, taringot parbue pir dohot eme na olo marlundu, molo pe tung annon pasahatonmuna, ba sitolopi na uli ma raja i. Gabe, gabe. Jadi, adong saotik dohononku tu ho, hela dohot angka berengkon. Ahu pe nian hurimangrimangi do balga ni suarangku nangkaning. Alai holan on do dohononku hela, dohot hamu angka pahompungku saluhutna. Boha ma tahe ulaon ni borungkon, ulaon ni helangkon. Asa ture i do da, ndang tung na adong na dia na timbul di rohangku. Gabe, amang, gabe. Jadi ditamba ni na nidok ni amparangku nangkaning taringot sihunti-huntian ni nantulangmu nunga be dipasahat, naung sisada hata do hami sude disi. Saonari masuk ma hita tu ulos sangkot na naeng sipasahatonnami, i ma sibaen saput. Molo on inang, nga dison parumaenku dohot pahompungku. Toho do ahu do ho, ho do ahu. Alai manang boha pe, tampuk do bulung marmona sangkalan. Marnata suhut marnampuna do nang ugasan. Inang parumaen, molo tung adong annon na hurang, dison do ahu simatuamuna. Tingki on hupasahat ma, piga ma dipatupa parumaenku ulos tu angka pahompunta on, tingki on hulehon ma tu hamuna. Hatahon ma nantulang. Mauliate ma di punguan, mauliate ma di amang. Ia ulos na huboan hami tu berenami dohot tu pahompunami adong 10. Onom berenami, sada be, dohot ma muse na dua tu pahompunami. Alai dohot siaporu. Jadi tu saudara amang, saudara perempuan. Jadi 10 ma sude amang. Mauliate. Jadi songon on di hamu berenami, na binoan ni parumaenku 10 ma ulos, lima ma hamu nuaeng baoa, sada boru, dapotan ma hamu sada be. Sada pahompunami sian anak, utusan pe sude manang na siboan goarna i pe taho sada. Sada pahompu sian boru. Sada ma na marhahamaranggi helangkon, sada tu ibotona. Songon on na hudok disi, songon na bodari hela. Tangiangku tu Amanta Debata, saur matua ma nian borungkon, asa boi hamu rinding sude na laho sipasahatonnami ulos sangkot. Alai pe molo pe tung songon i na boi, na sian hami tulangmu nuaeng marga Manullang, holan on do dohononnami, las ma roha ni badanmuna, las nang roha ni partondionmuna. Suang songon i ma hamu angka na marhahamaranggi, sahat ro di gelleng ni helangkon. Molo pe tung so boi singkop hupatupa hami, sai adong do tingki angka haduan. Songon i ma sidohononnami tu hamuna saluhutna marga Sihotang. Marbaris ma hamu, asa hupinta hami gondangna, asa ro hami laho paborhathon. Laho pasahatonnami ma ulos sangkot tu angka anak pinupusnami on, asa sangkot na uli, sangkot na denggan pasupasuon ni Amanta tu angka ibeberenami on di angka ari marsogot. Baen damang jo gondang na hombar tusi. Dulu sian hami parjolo. Eda. Marudur, Bang, marudur. Lamboan ma nantulang, lamboan. Boan ma nantulang. Eda. Tamba pudi, Soti, tamba pudi. Gabe ma jala horas di hamu na malonami. Nunga be dioloi hamu pandohannami. Masuk ma muse hita tu hulahula parsiat siangkangan. Berkebetulan mangalap boru tulangna do duansa on. Alai ala na hudokkon nangkaning martampuk do sude. Tingki on hupasahat hami ma tu inang parsiantar. Tolu i ketetapan ni tonggo raja, ndang boi tambanta inang. Olo. Inang ma, tu dia ma sada? Sada ma tu helami. Sada tu pahompum. Na sada nai asa haru bagak di hamu angka na marhahamaranggi, hamu manontuhon. Mauliate ma. Sada ma tu helana. Sada tu pahompuna. Baru sada nai peakkon hamu ma. Ai dia pake le peakkon i. Ulos sangkot, ulos na uli sangkot, na denggan sangkot na uli tu joloan ni ari on. Baen damang hot gondang na hombar tusi. Tu. Adekna. Ya. Masuk ko. Dah. Ini untuk cucu. Untuk cucu. Ini untuk adeknya. Buat. Halo. Sada nai ma muse. Mulak ma jo hamu muse tu tempat. Mulak tu tempat. Lean ulos i. Ingkon peraturan do denggan. Baru ma las roha. Sada nai parsiat i ma sian si nomor 2, anggo i na mangkataionna ma tusi. Nga sae jo anggo angka tulangna na sian Tarutung dohot na sian Siantar. Jadi songon on, parrohahon hamu jo. Olo, raja nami. Sada ma tu helangku. Olo. Sada ma tu pahompungku si Dilan. Asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon Debata di mana diparbisuhi ma na dilehon hapistaran. Asa dapot na niluluanna tu angka na marsogot, jumpa na nijalahanna. Ala holan sada do boru tubu ni borungkon, tusi ma sada. Boha kira-kira, dos do rohamu? Bege jo hela. Oh, daong, terkhusus jo hubaen tu si Dilan. Hami laho pasahathon ulos sitorop rambu tu hela pahompu dohot tu bere nami on. Baen damang gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu hela nami, pahompu nami, bere nami, saluhutna ma hamu na hupandohi hami. Tung songon i pe angka bere, songon i angka pahompungku, hamu na saluhutna na boi tarpasahat hami ulos sangkot, ulos sitorop rambu di parsaurmatuaon ni borungkon, sai anggiat ma sangkot ma angka na uli, sangkot ma angka na denggan tu hamuna saluhutna pomparan ni borungkon. Baik pe anak boru sahat ro di pahompu. Tongtong didongani Amanta Debata hamuna saluhutna mula ulaonmuna, nang pe di tano parserahan hamu sogot. Tung songon dia pe na boi tarbaen hami na pada saat on, las roha ni badanmuna, las nang roha ni tondimuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua, pir ma ninna pongki, bahulbahul ma nang pansalongan. Pir ma tondimuna hamuna saluhutna gelleng nami, sai lu ma angka dalan ni panamotan. Simonang-monang ma asa tarhatop-hatop. Hupasahat hami ma partingkian, ala huboan hami dison tulang nami Purba, lean hami ma tingki tu hamuna. Ndang jolo boru asa hulahula, santabi ma. Songon on ma jo. Boha kira-kira, dos ni roha do da? Hami sian marga Purba i ma tulang rorobotmu. Tangkas do di hasil partangguran janta na bodari, na boi tarpasahat hami bagasan tingki on, dalan nami mangido tangiang tu Amanta Debata, tolu ma na boi, ulos sangkot, asa sangkot na uli sangkot na denggan di tongatongamuna marga Sihotang. Mauliate ma tulang. Ditamba ni annon, molo tung pe adong angka punguan na adong, i ma punguan Toga Purba ate, dohot boru ibebere sahat ma i tu Tarigan ate. Jolo sae ma simpulan on hupasahat hami i ma ulos sangkot, baru hupasahat hami ma annon sian angka punguan na adong di huta on. Boha? Jadi songon i ma, di hamu na marga Sihotang, hamu ma na mangaturhon asa singkop di hamu, singkop nang di hami. Baen ma jolo gondang na so maralo tu roha ni Debata. Jadi molo pe tung adong annon sian kesatuan Purba na adong di Bunturaja on, partingkian adong do tu hamuna. Asa hupasahat hami jo dua versi ra on. Sada pariban manang boru nami na adong di huta on, manang na di Sempak Nempo on. Sada pariban na ro sian rombongan ni apala bona hasuhuton na sian Toba. Ia, kisaran Toba. Jadi parjolo hupasahat hami jo tu hamu. Ndang i habis annon baru tu paribanmuna dison. Hita saluhutna. Baen ma, baen. Dison ro do hami sian punguan ni Ompung Edi, i ma sian boru. I ma jalan nami tu hamuna hasuhuton bolon, i ma gabe, gabe. Dialap Tuhanta, ina na taholongi on. Gabe ia pariban. On ma na boi pasahaton nami tu hamuna, songon hata na tua-tua ma dohonon. Sititi ma sigompa, godang holong pangorupna, tung songon i pe na boi tapasahat hami tu hamuna hasuhuton bolon, sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Boti ma hata sian hami. Tole, sapu. Mauliate parjolo di joloan na torop. Baen ma jo. Tu hami, dua versi ma nuaeng hami na ro sian on. Olo. Na parjolo sian maen ni kakak naung parjolo on, sian Tarutung dan berbagai jenis, kisaran dan sebagainya. Olo. Lalu yang di sebelah kanan dari pariban ni kakak, na adong di Bunturaja, Sihorbo, Jumasulo, Adianangka, Gupa, dan Sidikalang, au sandiri Sidikalang dohot Mak Sepen. Olo ito, olo. Parjolo ma angkang tadok mauliate tu Tuhan i. Na songon dia pe na ro, duka atau suka, tetap bersyukur angkang. I do. Parjolo dohononku tu angkang, benget jala margogo ma ho manjalo na ro tu ho, i ma di habaluon. Molo sian umur angkang on memang nunga 66 taon. Angkang pe nunga be matua, alani angkang, unang ma mengandalkan diri ho angkang, alai tetap ma Tuhan i andalkan, jala na paduahon muse, unang be hata ningku ho angkang, hata ninta ma dohot angka gelleng pinomparmon. I ma tutu. Nga matua be angkang. Jadi alani angkang, unang ma di tingki angka naung salpu, tingki adong dope angkang boru on, donganmu martukar pikiran, itu mulai hari Minggu sampai saat ini dan seterusnya, anakkonmu, parumaenmu, borum, helam ina ma donganmu martukar pikiran da angkang da. I ma tutu. Molo adong pe na porlu sidohononmu, molo adong pe na ringkot di keluarga, musyawarah untuk mupakat dengan anak parumaen boru hela da angkangku da, anggiat ma tutu, tu sehatna angkang, ganjang umur ni angkang, songon dia pe nuaeng keadaanmu sonari, tetap andalkan Tuhan. Di anak parumaen nami, hela boru na ro angka sipangarantoan. Na huboto sahalak do dongan ni angkang on dison. Tarlumobi na mandongani angkang dison, tu ho anak sidohononku paling utama dan terutama. Boan ma angkang on, jala jadilah kamu anak yang berbakti amang ya. Songon dia pe angkang on, marlambas ni roha ma ho. Na matua, lam matua annon tamba dope i. Tapi tetaplah andalkan Tuhan, marhua do songon on ma ho damang da, asa unang mardosa ho, asa dapot pasupasu ho di anakkonmu, di pinomparmu. Suang songon i di anak nami parumaen na ro sian pangaranto hela boru, tongtong ma dohononku songon i tu hamuna, telepon hamu bapa. Molo hami angka naung matua, apalagi nang songon on, au nunga 17 taon sudah seorang diri menjanda. Di hami bukan uang yang terutama, apa? Sikap dan perilaku. Telepon angkang on, sehat do ho bapa, sehat do amang, seterusnya. Hari Minggu, selamat hari Minggu bapak, dan seterusnya. Jadi alani dohononku, di partua ni angkang boru sadari on, sai denggan ma sian awal, tengah, akhir. Suang songon i di na laho manaruhon hita annon tu inganan parsatongkinan i. Suang Asa tor hatop. Au ma maminta tortor ni angka borungkon. Boi, boi. Asa dipasahat nasida na hombar i tu angka paribanna. Baen gondang na hombar tusi. I do markaliling-kaliling. Jalo, jalo hamu, jalo. Paniaran, paniaran. Pasahat ma tu angka tulang na lagu. Ndang na mangkulit hami, molo pe sipatupaon ni tangannami na so sadia. Paima so hupinta hami gondang on. Padenggan hamu ma barisanmu angka nantulang. I do, padenggan barisanta. Asa ro hami manomba-nomba hamu. Baris tolu, baris opat. Angka raja i. Te padenggan. Au pe songon. Songon i ma panggoraon sian hami marga Sihotang. Na malo nami. I do. Nunga tangkas ro angka datulang on tu pogu ni alamannami. I ma naung matua boruna, i ma inangnami on. Baen damang na hombar gondang somba i baen, asa somba hami marhula-hula. Dohot ma dison saluhutna tulangnami Purba dohot angka paribannami. Baen damang na hombar tusi. Elek, somba angka tulang i. Sude, sude hita. Elek. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hamuna angka raja ni hulahulanami, tulang na robuknami. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami di tingki on angka raja ni tulang, martamiang ma hamu tu angka na mangihut. Boi umganda sian on patupaonnami angka pargellengionmu, mararupuk hamu raja ni hulahulanami, marga Manullang dohot rombongan saluhutna. Sidok boti ma hami angka tulang. I ma osangna tu Simanullang. I ma sibaen saput jo parjolo jo, nga? Baen osangna sibaen saput. Sonari songon on do, asa pantas-pantas. Sibaen saput pasahat dison. Baru hulahula parsiap na gok berdua. Unang gabe aha? Baen boruna, baen berena, baen ibeberena. Pette ma. Lak mangihut ma boru dohot bere da. Di hamu pande jagal. Hulahula parsiap na gok sada. Na sannai hulahula parsiap na gok, dua hulahula parsiap na gok. Masuk tolu ma baen tuson, masuk tolu. Toe. Ah, baen ma son. Nga? Tolu, tolu ate. Unang jo, unang, teri di ho de musu de. Nga? Tenang. Nga nangkaning basa na tuson. Baen tuson tong, nga maniha. Baen pandion, ndang tartiop ni on ni. Adong gabe sabur. Olo. Nga, i do, nga, baru boru ni Simanullang na adong di Bunturaja on. Baik. Boru ni Simanullang na adong di Bunturaja on. Ima nangkaning, na adong saktina. Sesuai na pinungka ni ompunta i. Martamiang ma hamu tu angka na mangihut. Molo pe tung sada, husomba hami hamu. Sahat ma angka na uli angka tulang. Pasahat ma jo tong. Pasahat. Na hombar i. Na hombar i. Olo. Tu tulangta. Oh, pasahat, ho, pasahat. Tulang sibaen saput. Iya. Olo. Olo. Siuk na tulangmi siuk. I do. Olo. Jadi songon i do di hamu marga Sihotang. Toho do i. Pasti. Nga dipasahat hamu be sombamuna tu hami, i ma sibaen saput ni borunami on. Alai songon i do da bah. Adat do i na mardongan tubu do. Iya. Pasahat hamu ma jo songon pasituak na tonggi tu dongan tubunami ma parjolo na adong dison. Boha, sada ma tabaen. Boha do nuaeng basa. Boi ma i, hupaborhat pe. Baen ma, pasahat, sahat ma. Dia ma nasida? Jalo ma jo i, hamu ma mambahen annon. Torso, torso, baen ma. Sada tu boru. Sada tu boru, baen. Pasituak na tonggi. Ona ma, iya. Molo tung hata na uli, hata na denggan na boi tarpasahat nami tu hamuna tu hasuhuton marga Sihotang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ima tutu. Boha, tapangido ma sitiotio nai. Nga boi be angka raja nami, hami mangido kan. Torso hamu ma sitiotio nai, sikopiang ma na uli. Na malo nami. Ala nunga simpul ulaon nami na marhulahula boru di bagasan partingkian on. Didok na tuatua, tinogu lombu tio binaen tu panggagatan. Baen damang sitiotio, las padomu nang tu hasahatan. Ima tutu. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi, marpangidoan ma jo hami tu na matua ni huta nami. Na matua nami, mamereng waktu nian hereng singgit. Alai, mangelek ma hami bona ni hasuhuton. Unang tading songon anak ni surat. Hulahula nami marga Tobing. Boha angka raja ni na matua nami. Tulang nami, Tobing. Boi dope, mauliate ma. Di hita hasuhuton. Laho ro nama tulangta, asa rap hita manogu-nogu haroro nasida. Laho ro nama tulang nami Lumban Tobing dohot rombongan saluhutna. Lean ma hami marpangidoan. Baen damang ma jo elekelek nami laho manomba Tuhan i, lumobi angka raja i, baen damang na hombar tusi. Di hamu boru nami. Horas ma, raja ni tulang Lumban Tobing dohot rombongan saluhutna. Horas ma angka natua. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate nang di hamu na sarupa. Ro hamu mandapothon hami marga Lumban. Songon on. Tuson jo baen namboru i. Tuson baen, tuson, lobuk on. Bah, i nama tur hami nama. Mauliate ma tulang. Dia do roha ni angka pargellengom. Di hami angka pargellengom, berem. Angka tulang na burju, nantulang na lagu. Disangahon ho do tingkim manopot hami angka pargellengom on. Hipas do hamu sian luatmuna mandapothon hami. Molo pe tung songon i penyambut nami tu raja i, raja ni tulang. Mandok mauliate ma hami tu raja i. Sidok boti hami angka tulang. Mauliate amangboru. Jadi songon on ma di hita. Di hita pomparan ni ompunta si Raja Lumban Tobing, suang songon i pomparan ni Guru Mangaloksa na adong dison. Jumolo minta maaf tu hamu angka dongan tubu, angka bere, boru, hahadoli, hulahula. Boha baenon? Dung sahat haripa ro tu huta on nian hupasahat do i tu pomparan ni namborungkon sude namborunta on. Jala pinasahat do i nang tu dongan tubu na adong dison. Molo pe dung marjumpa dison hita tahalashon ma i. Dos ma rohanta so tung marsarita hita angka ito, angka bapa, angka namboru da. Jadi asa rap mangulahon hita, asa dos rohanta annon songon on ma bentukna. Jumolo ma annon tapasahat jo hata ni parbue piring dohot eme na olo marlundu. Udut sian i annon, tapasahat ma annon tu angka parboruonta, tu angka parbereonta, na ro sian Sidikalang dohot na adong dison. Ala dison do hita sude pomparan ni Ompu Sioan. Mulai sian siangkangan, sian Sopobutar, si nomor 2 di Jakarta, nomor 3 i ma na marulaon on, si nomor 4 i ma par kilometer 2, si nomor 5 par Bandar Selamat, si nomor 6 par Sumbul. Laos songon i namboru na 70, dohot namborunta Sinambela, ro di pomparan ni ompu i naung dison ma hita sude, jadi hilala roha. Alai ison do anakku nuaeng, baen ma mangkatana, asa igohi angka na uli na denggan i hata ni parbue piring. Didok natuatua, eme do jadi boras, gabe ma tutu hita jala horas. Di siala ni i ro do hami na mamboan eme na olo marlundu, asa marlundu gabe ma di hamu, marlundu horas di angka pomparan ni namborungkon. Gabe amang. Dohot boras pir, asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma antong pansamotan. Pir ma tondimuna saluhut, lujuluju ma nang angka pandapotan. Ima tutu. I ma jo songon hata ni boras pir dohot hata ni eme na marlundu. Udut tusi, hupasahat ma tu udanku di bagas tingki on. Manang tu boru ma jo parjolo, asa singkopanmu. Dos ma rohanta. Sari matua. Gabe tulang, gabe. Dison ro hami tutu i ma tulang sibaen tujung. Manang sibaen sampetua nama nian. Alai laos i do daina, laos i do nang dohot paradatonna. I ma torsa-torsa ni ompunta i di angka ulaon na sarimatua. Nunga tutu nangkin dihuti nantulangmuna parbue pir, anggiat ma pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna di pudian ni iboto on, tarlumobi di laengku, dilehon Debata ma di hamu angka pomparanna hagabeon dohot pansalongan na tama. Anggiat ma tutu songon manang na dihuti nantulangmu nangkin, eme na olo marlundu. Anggiat ma tutu na olo marlundu hamu saluhutna. Marurat ma tu toru, marbulung tu ginjang, ma marpartulambung, marparbue na denggan. Anggiat dapot hata na matua na mandok sitorop rangkana hamu, sitorop rantingna, rugut dohot bulungna. Nunga sada amangboru, ingkon saut ma hamu tu 116 di angka sundut na poso. Asa anggiat tutu di angin marbinege ma Amanta na martua Debata. Laho ro ma hami mandapothon hamuna angka bere, angka pomparan ni namborunami on, laho pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu pinta-pintanami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tutu maminta i mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok, panggabean parhorasan nang angka sinadongan di hamu tu joloan ni ari on. Anggiat boi patupamuna denggan maradophon Debata nang maradophon angka natorasmuna. Dilehon hagabeon di hamuna. Asa anggiat dapot hata na matua na mandok, asa tio ma aek di sumur, ganjang ma aek di bondar. Asa sude ma hamu di pudian ni tongkon siganjang umur, jala tongtong ma hamu sitorop pinompar. Parhitean ni pasu-pasu boan hami ulos dison. Jumolo pasahatonnami ma i lima anak ni ibotongkon, tor tu jolo ma hamu. Bagi pasahathon ulos na ganjang, ulos panggabei, ulos sitorop rambu. Anggiat maminta mamasu Debata di pudian ni ibotonami on. Anggiat ditangihon tangiang dohot pangidoannami. Dapot rongkap na so dapotan rongkap, jumpang na jinalahan, dapot na niluluan tu angka na naeng ro. Baen amang gondang pasu-pasu i. Jadi songon on do dohononku di ho lae, nang di hamu angka berengku. Ala tangkas, Ompu Daniel do, ndang ompu ni si Daniel molo na huboto. Ompu Daniel do laengkon dohot ibotongkon. I do. Jala tangkas husungkunhon na bodari, ala berhalangan si Daniel ndang boi ro. Molo pe tu pahompunkon, tu pahompunta on, na mamboan jo goar i sahali on. Alai totop do on Ompu Daniel. I do. Jadi unang sala prinsipmuna on, tu jolo ma jo ibana. Ho ma jo tusi, bah. Hamu. Bete. Raja Sihotang na adong dison. Baen amang endena marolop-olop tondingki. Gabe. Jadi songon i ma amangboru na boi tarpatupa hami, ulos herbang, ulos sangkot, anggiat ma tutu herbang tangan ni Jahowa mamasumasu hamu. Sangkot ma angka parsaulian panggabean tu joloan ni ari on, tupahon ni Amanta na martua Debata. Jala tangkas dohononku di hamu angka pomparan ni namborungku Ompu Pungka. Dison dope mangolu i ma ompungmu na marpariban, i ma Sinurat, ompung ni Ompu Martin. Dison pe imana hundul, marningot ma hamu di saluhut denggan basa ni ompungmuna di hamuna. Naung marumur 86 taon ma on ompungmu on apala di tingki on. Molo pe tung annon didok hatana, molo saonnari hudokkon mandokkon hata, namborungkon on na mangolu, 3 jom do annon on. Jala ingkon marende marbahasa Bolanda, ai boha baenon dohot marbahasa Jepang do annon on. Ingkon manortor do on. Jala ingkon dokkon annon, talian pe simpul mangan annon da namboru da. Toe ma, ho ma mewakili sude anakmu, nang pe ndang hubereng dison bohi ni anakmu. Naung dison ma i sude, bereng ma anakmu naung mabalu i da. Jadi las ma roham disi. Jadi songon i ma angka amangboru na boi tarpatupa hami, asa anggiat ma tutu ampe di parsambubuanmu, tuat di abaramuna saluhutna angka pasupasu sian hami raja ni tulang ni amangmuna, tulangmuna marga Lumbantobing. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Gabe ma hamu saluhutna jala horas-horas, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami angka amangboru. Barita ni lampidang mardangka bulung pira. Barita ni hamu angka tulangku marga Tobing. Tarsar do ro di dia, na burju do hamu margelleng. Hami do na hurang angka tulang. Marsomba hami sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Sotung boa ni di roham angka tulang. Molo pe tung songon i parjongjong nami angka tulang. Di hami angka gellengmon, tamiangkon tu Tuhan i, asa siganjang umur hami angka tulang, anak pinupusmon. Lumobi ma nion bapangkon naung matua on, na manjalo ulos sampe tua on. Sahat ma tutu tamiangmi angka tulang, sahat na uli, sahat na denggan di pudian ni dainang nami on. On pe angka tulang, didok angka na matua, ndang sundat pulung, nang pe ndang sangkot anggo palia. Ndang sundat uhum ni angka tulangku. Marsomba hami angka gellengmu, nang pe sipatupaon ni tangan nami na so sadia. Di hamu angka tulang, marsomba ujung hami tu hamu, asa hupinta hami dohot gondang nami mangelekelek tu raja i, lumobi Ompunta na martua Debata. Ro ma hami manombanomba hamu. Na malo nami, asa husomba hami angka tulang on dohot rombongan saluhutna. Baen damang gondang somba i. Sude hita, sude. Siuk nantulang i da, siuk. Siuk, siuk angka nantulang i. Angka tulang. Tu tulang Tobing. Boru, bere, ibebere. Nunga. Boru i coba, boru. Dohot dongan. Olo, baen hamu ma. Dongan tubu ni nasida na adong dison. Pomparan ni Ompu i Guru Mangaloksa na adong dison. Hutabarat, Panggabean, Hutagalung, Hutatoruan. Hutatoruan i ima Hutapea dohot Lumban Tobing, boru, ibebere. Pasada amang, baen hamu. Tor pasada ma sude. Tor opat ma baen hamuna, sada do i. Olo, olo. Juhut na marsaudara tu hami. Gabe angka tulang. Dohot Aek Tio. Baru dohot ringgit sitio soara. Songon nidok ni natuatua, ni hutur dangkadangka, angka dekdek angka bebeng. Ro hamu marsomba ujung tu hami raja ni hulahulamu si Raja Lumban Tobing. Huhut mardongan hepeng. Ima tutu. Ndang tarbalos hami angka amangboru. Pur ma udan i sian Bakkara harorona. Silehonlehonmuna sian Tuhanta ma angka balosna. Ima tutu. Ulos na pinasahatnami tu hamuna. Saungsaung ma sian ginjang, lampinlampin ma sian toru. Mangasi ma antong Amanta Debata na di ginjang, pasauthon ma sude angka dalihan na tolu. Ima tutu. Udut tusi hubereng hami rinding, asa binanga ni Sihombing ma binongkak di Tana Bunga. Tu sanggar ma antong amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma angka pinahanmu, sai tongtong ma angka gabe angka na niulamuna. Ima tutu. Jadi ala hubege hasuaramuna nangkin, ala ulaonta on, ala ndang dohot antong Raja, ala ulos sadari. Tarsongon i ma hata ni ulos na hupasahat hami di bagas tingki on, mauliate ma. Mauliate ma angka tulang. Anggiat na tarke antong. Na so hea i. Pasahat ma. On ma tulang. Las ma roham. Songon i ma, siuk tulangta i. Ison jamu, ihuthon hamu jo sude. Naeng marende inna, naeng marende. Olo, asa iboto muse. Ina. Dohot ho, bah, dia do sai marpudi-pudi ho. Jolo i hamu, tu ketua tulangta. Ketua sada. I do. Oke. Nga. Jadi, ndang lupa hami di tona. Ingot do hami di angka podam. Mardongan tubu do hamu. Marboru do hamu. Baen hamu pasituak na tonggina. Rap, mangarade ho, anak hasian. Pasalo, Bapa. Oke. Nga uli roham. Baen tu boruna. Baen. Di angka borunami do. Boru, angka paribanku. Asa tinggil hamu, unang silap songon ahu nangkin. Olo. Nga? Nga dos rohanta da? Nga uli rohamu? Oke. Jadi dihilala roha molo hami pe nian. Ndang na pola mangigil be hami disi. Olo tulang. Ai ndang malos dope bunganami. Olo. Songon dia pe dokkon hamu pangidoanmu do silehononmuna tu hami. Olo. Anggiat tarpasupasu hamu saluhutna. Haduan di parsaurmatuaon ni laengkon, anggo i tangkas pangidoanku tu hamuna. Jadi songon i do nangkin dipasangap. Ampara sidoli sapangalean boru, saparhundulnami, anggir parhundulnami di paradaton ni marga Manullang, pasahat hamu. Pasahat tu raja i. Simanullang. I do. Jadi songon i do. Borhat do hami annon sian huta on maninggalhon laengkon sude. Tongtong do digomgomi angka pargomgom dison. I ma natuatua ni huta na menyaksikan naung singkop ulaon sian hami. Pasahat tu natuatua ni huta. Natuatua ni hutanami. Binuat mual tio binaen tu panuhatan. Baen amang sitiotio, las padomu dohot hasahatan. Horas! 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 Jadi, ala nga sahat tingki on, pinasahat ma tu natuatua ni huta. Jadi, di hamu na mangkaholongi hami, manang na marholong ni roha. Sabar jo da, amang partarutung, adong waktu. Hulean hami tingki tu hamuna na marholong ni roha di hami. Songon i ma, na malo nami baen panumunumuni. damang. Molo saut ma ho borhat tu na dao holan Jesus baen donganmi. Toguon na ho, ramotan na ho sai. Bisa non na torop. Na marholong ni roha. Masuk ma. Martarudu. Anggota. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho molo Jesus mandongani ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Masuk ma punguan Immanuel. Ampulan na ho sonang ho tongtong di dalan. Nang tahe situjuonmi nang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho tomuon na ho tung sonang do di lambung na ho. Saluhutna angka amang di holongmuna i, anggiat ma sian Tuhan mamaloshon i na denggan na uli tu hamuna. Sidok boti hami bona ni hasuhuton. Molo saut ma ho borhat tu na dao holan Jesus baen donganmi. Toguon na ho, ramotan na ho sai tiur sude na langkatmi. Nang landit borhon sidalananmi nang maol tongtong rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho molo Jesus mandongani ho. Mauliate ma angka inang, angka ibu, angka guru-guru, angka dongan saulaon, dongan sahuta, ale-ale. Atas pambahenanmuna. Mauliate ma angka amang. Nang dao tahe situjuonmi nang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho tomuon na ho tung sonang do di lambung na ho. Mauliate ma di hamuna angka rekan juang, dongan-dongan, dongan sahuta, ale-ale, dohot angka guru-guru. Saluhutna ma hamu na hurang mandok. Hubege suara on Jesus, hubege suara on Jesus, hubege suara on Jesus, mangihuthon ma ahu. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Hubege suara on Jesus, hubege suara on Jesus, hubege suara on Jesus. Mauliate ma angka amang, angka inang, pangurupionmuna i. Dia ma Tuhan na mamaloshon, manlipat ganda jaloonmuna. Patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hupasahat ma diringku. Gabe ison annon. Masuk ma sian dongan nami Satpol PP Santarutung dohot alumni 92. Gabung ma nasida. Sabar jo angka inang paraek nami. Naeng mulak halak on. Sabar. Ilu-ilu, pinamarsak ala dosa i. Horas. Hugoarahon hami sallai. Satpol PP dohot alumni 92. Rap masuk ma nasida. Son amang inang. Gabe inang. Ro do hami sian keluarga besar DWP Dharma Wanita Satpol PP Linmas Damkar Kabupaten Tapanuli Utara. Tapanuli Utara. Ima marhite adik nami Arifin Sihotang. Jadi di amang, margogo ma amang, sehat ma amang laho mandalani kehidupan ke depan, anggiat ma di sude keluarga maninggalhon inang on, maninggalhon na uli na denggan, asa boi gabe sude keluarga sitiruon di jolo ni Tuhan, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Jadi di ho Arifin, ndang boi hami rap sian Tarutung alani situasi, alani dao ni hutanta. Jadi sahat ma tabe ni sian keluarga besar DWP, jala tarlumobi ma sahat ma turut berduka cita yang sedalam-dalamnya di sian DWP Kabupaten Tapanuli Utara. Jadi tung songon on pe haroa nami amang inang, las ma rohamuna manjalo hami. Jadi marhite on Arifin, adong annon sosial sian DWP, ndang alani godangna, alai sudah kesepakatan, mudah-mudahan bermanfaat. Jadi songon i ma sian hami hata apul-apul, sahali nai keluarga besar, atas nama keluarga besar DWP mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Ima tutu. Keluarga besar na marhabot ni roha, di damang dainang, terkhusus di anggi nami si Arifin, dison ro do hami sian keluarga besar Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamna. Na dohot do hami amang inang marhabot ni roha di parmonding ni inang na tahaholongi on. Parjolo ma tu damang na mangkabaluhon, na saut be padan ni amang dohot inang on na sinirang ni hamatean, alani amang margogo ma amang, tu sehatna, ganjang umur amang, na laho marmudu-mudu pinompar ni damang dope. Suang songon i ma di sude keluarga, tarlumobi do di ho anggi Arifin. Tarpasu-pasu ma keluarga, hatop ma tarapul di poda ni dainang on, gok na uli na denggan ma pasahaton ni Tuhan Debata di sude keluarga. I ma na boi pasahaton nami. Arifin, adong sosialta, otik so sadia, dipasu-pasu Tuhan ma hamu mamangke. Sahali nai atas nama keluarga besar Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Botima. Pasahat hami ma hata on na tatambahan. Sian hami punguan ni grup sian donganmuna na maraleale, na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni nantulang na taholongi on. Siala ni di hamuna angka lae nami, sai anggiat ma tutu di pudian ni nantulang on tu sada na rohamuna laho paborhathon. Suang songon i nang tulang. Ndang na mangalean poda tulang. Alai sai anggiat ma tutu di pudian ni nantulang on. Sai lam tu tabahna ma ho, sabar ma ho mangadopi angka na masa on tulang. Tiroi angka saluhutna ma i angka lae niba on dohot angka pariban niba on. Asa unang tong na gabe lilu di nasida. Asa tong na gabe tulang, na gabe ama dohot ina di tonga-tonga ni nasida. Ganjang ma umurmu tulang. Lam tu sehatna ho mate tulang da. Songon nangkaning na manguduti do sian grup ni SMP Buntu Raja. Tung so piga halak hami na gabe perwakilan ma hami dison. Marboha bahenon ma hamu ate angka laengku da. Jadi dison pe nuaeng songon ilu manetek nami na boi tarbahen hami, sai anggiat ma na gabe godang pinasuna tu saluhutna keluarga. Sidok boti ma hami tulang dohot hamu laengku. Mauliate. Mauliate, mauliate. Mauliate ma. Hami sian ale-ale ni Amang Arifin Sihotang, i ma sian dongan na hian di Dinas Perpustakaan Kabupaten Tapanuli Utara. Perpustakaan. Olo ma. Jadi amang, inang, na dohot do hami marhabot ni roha. I ma di sipeninggal ni inang na tahaholongi on. Tangiang nami amang, sehat ma damang, ganjang umur ni amang, asa godang tingki di pomparan ni damang on mambahen na denggan, na uli na denggan, mambahen las ni roha di amang. Teristimewa tong di amang Arifin Sihotang. Tetap semangat amang. Godang dope impian ni inang on na boi ingkon dicapai oleh amang. Tetap semangat memberikan yang terbaik di tengah-tengah keluarga. Jadi i ma ra sian hami, mauliate ma. Naeng ro ma hami manjalang bona hasuhuton. Baen damang ma gondang na. Betul, jo. Asa bersedia di hamu pande jagal nami, tolu versi na ronda, asa tor ro hamu mandapothon nasida, nunga? Baen ma. Songon na manggohi, gokhon dohot joujoumuna di keluarga ni angkang Ompu Daniel, ni on ma hami songon na manutupi anggaran dasar nami. Molo adong marujung anggota sian anggota parari Selasa, marpungu ma tolu tangkar be ma hami. Jadi ni on ma da angkang, ni on ma di keluarga. I ma tutu. Tamba ni angka adong nang angka na marholong ni roha. Jadi songon parpudi na sidohonon nami, songon pesan ni Ompung Daniel boru on tu hita saluhutna. Dipasupasu Tuhan ma angka keluarga saluhutna. Ninna tu hita, molo masihol ho muse tu ahu, ingot ma na di surgo i do ahu. Gabe ma, Inang. Dapothon ahu tu surgo i, ai ho pe sonang do disi. I ma kata terakhir sian Ompung Daniel boru on tu hita saluhutna. Jadi songon ende parpudi sian hami, bahenon nami do annon ende nami laho paborhathon Ompung Daniel boru on. Jadi sebelum marende hami, hupasahat hami ma jo parbue pir nami on songon anggaran dasar nami tu anggota. Mauliate, i dia boru nami? Dison ho ito. Jalo hamu angka inang aha. Jadi songon i ma. Boti ma sekaligus ma jo molo mandok hata, molo marende annon sada ma. Jolo marende do. Mandapothon Debatanta, Ia minggu tu ari minggu. Selamat jalan ma i nangkaning Ompu Daniel, sian hami punguan Parade Salasa. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Di haroro nami on, na tongtong do hami turut berdukacita di naung jumolo nialap ni Tuhanta ina na tahaholongi on. Molo hami mandok, i do jambar ni jolma na porsea di Debata, ingkon mate do saluhutna. Nasa jolma ingkon mate. Alai marpos ni roha ma hita di Tuhanta na tahaporseai, ai hamatean i do dalanta laho manopot surgo hasonangan i. Di on pe di hamuna keluarga na tininggalhon ina na tahaholongi on, tongtong ma di bagasan tangiang hamu tu Tuhanta i gomos. Ai Tuhanta i do anggo partanobatoanta. Di on pe, molo tung songon dia pe, tarlumobi di dongan nami, Bapak si Daniel, na boi tarpasahat ni punguanta sesuai dohot anggaran dasarta do i, na tasepakati. Las ma rohamuna manjalo, dipasupasu Tuhan ma i, gabe tu angka na uli na denggan ni pangkeonmuna di pudian ni ina na tahaholongi on. Songon i ma hata sian hami, sian punguan Kor Immanuel, dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna, tarlumobi hamu keluarga. Alani songon na manungkoli rohamuna, gabe pangapulion di tongatonga ni keluarga, baenon nami ma sada ende na paposhon rohamuna tu Tuhanta i. Jahowa do partanobatoanku, Ibana pangondianki, Ibana do haposanki, tung so mabiar ahu disi. Jahowa do partanobatoanku, Jahowa do partanobatoanku, pangago i sumurut do, sibolis ingkon talu do, sonang do ahu sai monang ahu. Hatuaonku do Ho Tuhan, hamuliusanku do Ho Tuhan, hatuaonku do Ho Tuhan, pangondianku do Ho Tuhan. Tung na so humordit ahu, tung na so ganggu ahu, ndang pe manggogo musu i di lambungki. Tung na so mabiar ahu, tung so tahutan ahu, ai Ho do pangasahononku, guru di Ho sude ngolungku. Na gogo Ho Debatangku, pinuji goarMi. Hatuaonku do Ho Tuhan, haporusanku do Ho Tuhan, hatuaonku do Ho Tuhan. Pangondianku do Ho Tuhan, tung na so humordit ahu, tung na so ganggu ahu, ndang pe manggogo musu i di lambungki. Parisalasa do amang parende amang Immanuel. Las baen hamu na hombar tusi, tu hamu pande nami, asa las boan hamu, las dison ma pasahat hamu annon siboanboanon ni hasean ni ulaonta. Gabe jala horas. Hupasahat hami ma tu rombongan naeng mambuat harajaon di Kabupaten Dairi. I ma di hamuna keluarga besar tulang niba Sihotang, punguan na marhobot ni roha, ro do hami sian tim kemenangan jogi ma, siala tabo didapot hami inyon inang taholongi dialap Tuhanta. Pangidoan nami jala martangiang hami, sai anggiat ma inang taholongi on parjambar i di harajaon ni Debata, nang songon i angka lae niba dohot tulang, sabar dan tabah ma di angka rencana ni Tuhan. Rencana ni Tuhan di akhirna indah do waktuna. Jadi songon i ma adong do dipasahat calon bupati, i ma jogi ma songon ganti ni krans bunga, molo tung songon on pe boi dibaen kandidat i, alana kandidat ndang boi ro, mame alana adong do kesibukan ni kandidat. Jadi baen ma na boi dipatupa nasida, sai anggiat ma on gabe marguna on tu angka na tonggi di pudian ni ari ni nantulang on. Jadi songon hata situatua ma dokkon, tintin na nitopa, golang-golang pangarautna. Tung so sadia pe na nipatupa ni calon bupati jogi ma, sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasuna. Ima tutu. Tabaen hamu ma amang na hombar tusi. Mauliate. Ampuna ni hasuhuton. Jadi songon i ma, molo tung adong dope, sebelum hugorahon hami angka hulahula, molo tung adong dope marharoroan ni roha, hulean hami tingki. Ndang adong be ate. Jadi hugora hami ma bona tulang nami Simbolon, alai marpangidoan ma hami bona ni hasuhuton, las mangihut ma nian bona ni ari nami Malau. Sali masuk ma hamu angka raja ni hulahula. Simbolon margana dohot rombongan saluhutna, dohot bona ni ari nami Malau dohot rombongan saluhutna. Baen jo panomunomuon i. Maju, tak maju. Langsung ma tapasahat tandokta. Langsung tapasahat tandok. Oh, langsung ma di raja i. Horas ma di hamu tulang nami Simbolon dohot rombongan saluhutna, bona ni ari nami Malau dohot rombongan saluhutna. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami, lumobi tulang nami Simbolon dohot rombongan saluhutna, dohot bona ni ari nami Malau dohot rombongan saluhutna. Hipas do hamu angka raja ni tulang mandapothon hami tu pogu ni alaman on. I ma naung matua dolok dainang nami. Sidok boti hami angka raja ni tulang. Mauliate ma tutu di hamuna raja ni pamoruon nami marga Sihotang. Mauliate ma lumobi di Amanta na martua Debata, di na pasahathon hami tu pogu ni alamanmuna. Di bagasan hahipason do hami, jala di bagasan hahipason do hamuna didapot hami. I ma na marsiala haroro nami di bagasan partingkian on, di naung melos bulung-bulung di tangan ni namboru nami, Ompu Daniel boru. I ma tutu. Di bagasan partingkian on ma tutu hami ro hulahulamuna marga Simbolon, songon bona tulangmuna. Adong nangkin dihunti-hunti nantulangmuna. I ma eme na olo marlundu. Pinta-pinta nami do antong i tu Amanta na martua Debata, anggiat marhite haroro nami na pinasahat nami tu hamuna, eme na olo marlundu i, tu joloan on antong disahaphon Debata ma di hamuna, marlundu ma antong panggabean, marlundu nang parhorasan. Ima tutu. Suang songon i molo tung pe parbue pir na hinuthihut ni nantulangmuna, godang inna sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Molo tung songon dia pe godang ni parbue pir na boi dihuthihut ni nantulangmuna nangkin, sai butong ma hamu na angka raja ni pamoruonnami manganhon i. Asa adong pargogo di hamuna laho mangulahon ulaon na ringkot di ngolu siganup ari. Alai molo tung saotik pe i parbue pir na hinuthihut ni nantulangmuna, hata ni na matua do na mandok, pir ma pongki bahulbahul pasaloman. Pir ma tondimuna, jala lujuluju ma antong dipasupasu Tuhan di hamuna angka dalan ni pangomoan. Ima tutu. Songon i ma suara ni parbue pir sian hami, bona tulangmuna, marga Simbolon. Hupasahat hami ma tu hahadolinami, asa ditambori hata ni parbue pir i tu hahadoli Malau. Raja i Malau. Eme na lomo marlundu na ihut ni nantulangmuna, angka ompungmuna, anggiat ma tutu di pudian ni borunami on. Asa marlundu ma di hamuna panggabean, marlundu ma parhorasan, tumpahan ni Amanta na martua Debata. Jala molo pe tung parbue pir na ihut ni angka inanta nangkin, asa songon na nidok na matua ma angka amangboru, pir ma inna pongki, bahulbahul pasaloman. Di pudian ni namborunami on. Gabe, gabe. Pir ma tondimuna saluhutna, jala jomukjomuk ma angka parsaulian. Ima tutu. Ima jo hata parbue pir na boi pasahat hami bagasan tingki on. Jadi on pe mardos ni roha ma hita dohot anggi doli marga Simbolon. Ise ma hita parjolo? Hulala hupaulak hami ma tu hamuna. Molo adat on sasintongna ya, siaek sira siaek na laut, dos ni roha do sibaen na saut. Alai manang boha pe martanggap panjojori do angka paradaton. Nga i ma na pinungka ni ompungta sijolojolo tubu. Molo tung pe parjolo hami annon pasahathon ulos herbang ulos panggabean tu raja ni amangborunta, manguduti annon ni raja i, las ma roha ni raja i, songon i ma suaranami. Jadi mangkatai ma hita di hatutu raja ni amangborunami. Ima tutu, tulang. Hombar tu gokhon joujoumuna naung tapudun na bodari di tonggo raja. Di partingkian on, songon manggohi singkat ni tangiangnami, dongan ni parbue pir, adong do dipatupa hami ulos herbang, ulos sitorop rambu, godangna tolu. Singkat ni tangiangnami, songon pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Ima tutu. Dipatupa hami do dison ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Tangiangnami ma antong i tu Amanta na martua Debata. Di pudian ni namborunami on, asa jumpang di tongatongamuna ganjang inna tiang rumah, ganjangan tiang ni sopo. Marhite tangiangnami tu Amanta na martua Debata, di pudian ni namborunami si Sarimatua on, ganjang inna umur ni namborunami on, sai dipasupasu Tuhan ma, umganjang umur ni na umposo. Ima tutu. Simonangmonang ma, asa tok. Iya. Simonangmonang ma. Paido ma gondang ni, tulang. Jadi parjolo ipasahat hami ma ke, amang pandenami. Asa ipasahat hami parhitean ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Baen damang ma gondang na lomo, na binotomi. Ya, maju. Hupasahat hami ma tu hahadolinami Malau. Tung pe holan na sian luatta on igokhon hami lae. So tung diadia rohamuna, las ma rohamuna. Asi ma roha ni Tuhan, ganjang umurmuna. Asa sai adong mangajarajari angka ni on parbereon on. Suang songon i tu hamuna berenami saluhutna. Ima tutu. Molo hamu tubu ni borunami on. Onom nangkin tahe. Lima ma boru, lima baoa, sada ma boru. Lae on nunga matua. Mungkin sering do tarjaha hamu 10 ianakhon ni natoras. Boi diparmudu sahat tu na singkop. Sebalikna, boha? Onom hamu. Tubu ni namborunami do amangborunami. Amangborunami on nga matua. Ndang pola hupaganjang. Malo hamu mamingkiri. Molo ulos sian hami bona ni ari. Godang na tolu. Ala sian bona ni ari do hami. Parjolo ma jo i, molo tung hurang annon pameakkononnami amangboru. Gabe, gabe. Ajari hamu hami. Parjolo ma i tu pomparan ni Ompu Daniel. Gabe. Na paduahon ma i tu hahaanggi ni Ompu Daniel. Gabe. Na patoluhon, disangkapi rohanami tu iboto ni amangborunami on. Molo adong. Asa apehon hami parhitean ni tangiangnami tu Tuhanta Debata. Baen hamu na hombar tusi. Gabe ma jala horas. Angka tulang, ndang suda pulung i, nang pe so sangkot jadi palia i. Ndang suda uhum i angka tulang, molo sipatupaon di angka pargellengonmon na so sadia on. Pos ma roham tulang, martamiang ma hamu tu angka na mangido. Nangkok tu dolok hami angka pinomparmon, dapotan angka na tio. Tuak tu toru dapotan angka pabaga na lomo, marhitehon tamiangmu. Asa hupinta hami gondangnami, manombanomba hamu, padenggan hamu ma parjongjongmuna. Na malo nami, asa husomba hami bona ni arinami, bona tulangnami, sangap hian do. Ndang huboto hami jolma tu hasiangan on, anggo ndang marhitehon angka tulang on, baen damang gondang somba i, asa husomba hami angka tulangnami. Sude hita. Sude. Mangkaradi hamu panjajagan nami. Songon i ma angka tulang. Hami pe antong na martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Sai gabe ma antong na niulamuna. Sinur nang pahanpahananmuna. Sai tu horasna ma hamu angka di hajolmaon. Molo tung angka na di bagasan parkarejoan, sai dipatudu Debata ma antong angka pabaga na lomak. Di angka na mangalului parkarejoan, dipatongon ma antong tu jampalan na lomak i, anggiat dapot parkarejoan hombar tu talentana na pinasahat ni Debata. Di angka na mangalului rongkap antong, sai mangkirap sian na dao ma i, manjou sian na jumonok. Sai jumpang ma angka partingkian na pasupasuon ni Tuhanta Debata, jumpang ma antong angka rongkapna. Di angka na marsikola, sai dilehon Debata ma antong bisuk dohot hapistaran. Gabe siboan goar i di keluarga ni Sihotang, Ompu Daniel tu joloan on. Molo tung songon i pe, di saluhutna angka pambahenanmuna i, hami pe antong so dohononnami ma songon hata ni situatua, sai siganda sigandua ma inna sikoru golomgolom. Di angka na pinatupamuna i somba ni uhummu tu hami, maminta mamasu ma antong Amanta na martua Debata, disahaphon ma i na tolu gabe 16. Ima tutu. Di angka saluhut naung pintapintanami antong tu Amanta na martua Debata, asa mangkirap sian na dao ma i, manjou sian na jumonok, di angka parsaulian, panggabean, parhorasan. Songon hata ni natuatua ma antong dohononnami, dipatingkon ma i hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka pomparan ni namborunami on, si Sarimatua on, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Alani di angka hata pasu hata gabe, singkat ni tangiangnami marhite ulos rambu, suang songon i angka parbue pir, asa jangkononmu ma antong i, songon hata ni natuatua, aek na marjulak-julak inna julak-julak na ibaen tu tabu-tabu. Angka hata pasu hata gabe hata horas, pinta-pintanami tu Amanta na martua Debata marhite parbue pir nang angka ulos sitorop rambu i, denggan ma antong ampuanmuna martonga ni jabu. Ima tutu. Amang pandenami, ala nunga dipahophop hami angka gabe dohot pahophop hami angka tua tu raja ni amangborunami marga Sihotang. Hata ni natuatua do na mandok, dibuat mual tio ibaen tu panuhatan, las huhut ibaen pangarondaman ni boras. Baen damang ma antong gondang sitio-tio dohot hasahatan, asa didok hami gondang horas-horas. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi, partingkian on, hulean hami tingki tu hula-hulanami Tampubolon, hula-hula Parsiat, atik hula-hula sian Simanullang nangkin nga masuk ate. Parsiat Simanullang nunga. Dohot hula-hulanami, hula-hula na maranggi, i ma Raja i Siahaan. Ro ma hamu. Sade masuk ma hamu angka rajanami. Olo. Gabe jala horas. Jadi pangidoan tu hamu angka raja ni hula-hula, las pamasuk hamu ma. Mundur hamu jo antong. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami. Parjolo mauliate ma di Amanta Debata ala hipas do hita tongtong. Apala di bagasan sadari on dilehon Debata di hita angka ari na tio. Di hamuna si raja ni amangborunami. Gabe. Nunga ro hami hulahulamuna sian Sipahutar. Mauliate angka tulang. Huboan hami do parbue pir. Didok natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna lujuluju nang angka pangomoan. Ima tutu. Si raja ni boru. Molo hubereng hami do di angka parjongjongmuna di angka na marhahamaranggi, titir songon meangan di gaol, jojor songon na marsuan. Las rohanami mandapothon hamuna. Gabe tulang. Alani hupabegebege hami nangkiningan angka demi acara, adong dope na so haru dapotan rongkap. Ima tutu. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata ditangihon tangiangnami, hami hulahulamuna saluhutna. Dilehon Debata ma antong angka rongkap na uli, rongkap na denggan tu tingki na ro. Jala didok natuatua, tubuan lata tubuan singkoru di dolok ni Parbatua. Na so tubuan anak, na so tubuan boru. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, dilehon ma tubu ni anak dohot tubu ni boru. Ima tutu. Donganmuna ma i antong saur matua. Di angka na hurang sehat, mangidohon hami tu Amanta Debata, asa dilehon Debata di hamuna, asa tubu saesae di dolok ni Parbatua. Dipadao Amanta Debata ma na sasahit, na gabe tua ma antong gomgomonmuna. Ima tutu. Saonnari pe si raja ni amangboru, ndang pola ganjang be dohononnami, taringot ni ulos nama na naeng sipasahatonnami, ia ulos na huboan hami si raja ni amangboru tolu ma. Molo habeahanna, hamu do na manontuhon i amangboru. Atur ma, Pak. Na sahali pe marulaon. Jadi hita taruli hita dongan tubu na adong di Gunung Tua on. Rap pasahathon hita na. Nga i di angka paniaran na dison. Dapet te jo tong angka paniaran. Ra ro, ro hamu. Ha? Tong tiop na. Ndang mungkin holan au, anggo hamu antong tung mangerbang-erbangkon. Jadi musik nama te. Amang na malo nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi, laho pasahathon ulos panggabei tu hela dohot tu pahompu dohot tu boru nami. Songon i ma pangidoan nami tu hamu parmusik nami. Jadi mauliate ma, nunga sahat be dibaen Tampubolon. Hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Siahaan. Hulahula ni halak on na marhahamaranggi. Dison angka lae haroro nami. I ma siala naung matua manang sarimatua dope songon i. On iboto nami on. Siala ni angka laengku di haroro nami. Songon eme na malundunak nga sada hata hami. Jadi songon on do sidohonon nami tu hamuna lae nami Sihotang. Dison lae di haroro nami, ndang pola ganjang-ganjang be hata sian hami angka laem. Gabe, gabe. Nunga tung godang hubege hami nangkiningan mangalehon angka hata pasupasu dohot angka hata na uli manang hata huhuasi sian hulahulamuna saluhutna, suang songon i sian hami, suang songon i nang sian angka tuan na torop pe. Jadi alani laengku, nga songon i haroa partingkian pangidoanta nian manang pangidoan ni laengku, ingkon donganmuna saur matua. Alai songon i ma jo haroa pambahen ni Tuhanta di nion iboto niba on, sarimatua do goarna. Dison angka lae, ro do hami angka laem. I ma na martinodohon hamu, hami marga Siahaan. Songon hata ni angka tonggo raja na bodari, hubege sian anggi niba on, kedan niba on, tolu ma. Jadi dison lae sipasahaton nami, sada ma on tu bere nami. Ala laos pasahat ulos nama hami tu pargellengon nami dison tu bere nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi laos songon i ma di hamuna pomparan ni lae nami, manang pomparan ni laengkon. Di na hupasahat hami ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhanta joloan ni ari on. Torop ma di hamu angka panggabean parhorasan tumpahon ni Ompunta Debata. I ma tutu. Na paduahon, ba, tutu ma inna duhur, tio ma inna lote. Songon angka hata pasupasu na hujinalomuna nangkiningan sian hulahulamuna saluhutna dohot sian angka situan na torop, sai unang ma muba, sai unang ma mose. I ma tutu. Hupatolu hali ma. Ganjang inna tiang ni ruma, ganjangan ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni ibotonami on, naung matua on, gumanjangan ma umurmuna angka na umposo. I ma tutu. Hata on hata tambahan. Tamiang ma hamu tu angka na mangihut di angka pinomparmuna di pudian ni dainang nami na burju on. Hami gomos di angka anakmu, angka helam marpangidoan. Asa dapot angka na uli, dapot angka na denggan. Molo pe di tano parserahan i marsogot, dung tataruhon tu inganan parsatongkinan i dainang nami on. Hami marpangidoan di tamiangmuna, asa dapot ampapagae na lomak tu angka ari na mangihut, asa boi maradophon hamu umjagar baenon nami. Na malo nami, tangkas diboto ho nga rinding angka hulahula nami. Alai pente so hubaen tu pinta ulaon on manang gondang nami on, paringgan hamu jo barisanmuna asa ro hami manombanomba angka raja i. Otik sipir ni tondi, godang sibutungbutong. Otik so sadia pe annon somba ni uhum nami, angka raja ni hulahula, so tung manarita badan dohot tondi. Martamiang hamu tu Tuhan i, boi umjagar sani patupaon nami laho maradophon hamuna gabe jala horas. Na malo nami, asa husomba hami, huelekelek hami angka raja ni hulahula nami, baen damang na hombar tusi. Baris hita. Somba angka raja ni hulahulanta. Sude hita, sude. Di hamu boru nami dohot aek na tio i, boan hamu. Ima tutu. Molo pe tung songon i na boi angka raja nami, martamiang hamu tu Tuhan i, boi umjagar sani patupaon nami maradophon hamu. I do. Siuk angka raja ni hulahula. Siuk angka raja. I do. Di hamu pande jagal nami, asa mangarade hamu. hamuna ma pasahathon i, pasimpulhon i. Baen damang ma sitiotio ni dohot hasahatanna i. Baen damang ma sitiotio, tadok ma tu hasahatan. Gabe ma jala horas. Jadi angka hulahula na marhahaanggi, marhahalangan na uli. Molo tung adong dope sian tarak ni angka hulahula, mangarade do hami. Alai nang pe songon i, hupasahat hami ma partingkian on dongan sahuta, hombar balok, natuatua, pemerintah setempat, parhobas, hulala songon i nama ke, tapasada ma sude. Raja huta, hombar huta, baru, STM, natuatua, pemerintah setempat, pangula ni huria, pande. Roha tu hamu jala hamu marholong ni roha di hami. Dison hami na marsahuta nang saluhut organisasi nang angka natuatua, jongjong mangadophon hamu saluhutna. Martangga pasosori ma annon age. Ba, molo tung sada-sada pe annon hami mandok sidohonon nami di hamu suhut marsihotang, ba, songon i ma jo hata sian hami. Gabe, gabe. Sada-sada parjolo. Parjolo ma ulaon on tu natuatua. Dos roha ni hita sude dison. Punguan na sarimatua. Gabe. Lumobi nang tu amanami dison, Ompu Daniel na parjolo. Hami ro donganmu sahuta, di na martonggo raja hita na bodari, laho pasingkophon inang na tahaholongi on, Ompu Daniel boru Manullang boru on. Ompu Daniel doli, molo hami donganmu na matua, dohononnami tu ho, martamiang ho tu Tuhan, jalo gogo sian Tuhan, dipadao parsahiton sian ho, asa boi ho patureture angka ianakhonta on. Ndang pola ganjang dohononnami soaranami donganmu na matua tu ho, Ompu Daniel, ala na saleleng on nga loja ho hubereng hami. Jadi molo tung jengket pe soaranami on, Tuhan ma na paganjangkon tu bagasan ngolum, pangkeonmu ma i laho pajonok dirim tu Tuhan i. I ma jo soara tu ho Ompu Daniel doli. Gabe. Dison ro do hami angka tulang dohot ompung, dongan STM, sian pengurus STM tung so i so pe sude nuaeng angka pengurus STM naung disi ma uhum da ompung. Jadi di bagasan tingki on, nunga moru be bilangbilang ni penduduk ni Buturaja on, tarlumobi tarlumobi anggota STM. Jadi songon sian dos ni rohanta, songon anggaran dasarta ompung, dison, i ma sian dos ni rohanta i, dison adong do ipatupa sian dos ni rohanta i ma STM Buturaja Sinta Mardongan, i ma tu ganti papan 300, jala boras 50 KK, hepeng 70 KK, pungu ma 770.000 ompung. Aha ni boras, jumlah ni boras. Sai anggiat ma tutu partinggal ni Ompung Daniel boru on, lam tu sadana ma rohamuna da ompung dohot angka tulang, lam tu sadana ma hamu, sehat ma tu joloan on, lujuluju ma angka pansamotan. Songon i ma jolo sian hami, i ma pengurus STM da ompung. Gabe, gabe, gabe. Mauliate. Mungkin pada saat ngolu ni dainang on, pasti ro godang poda na uli, poda na denggan dipasahat tu hamu na lengku. Alani i lae, baen ma haduan, panutan di keluarga, di rumah tanggamuna laengku da. Jadi i ma boi sidohononku. Dison adong diboan hami songon eme marlundu. Marlundu betul tu parhorasan panggabean. Laengku da. Jadi dison tong do adong diboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Dalannami manjalo tangiang tu Tuhan i. Sai anggiat ma tutu sude pinompar ni dainang on ganjang umurmuna jala torop pinomparmuna. Jadi santabi, molo tung pe annon on hupasahat hamu laengku, marsantabi do tongtong, ala hamu do hula-hulaku. Huampe ma annon tu ulos on tu Lae Simancen. Ate Lae Simancen da. Sai anggiat ma tutu tu haduan dapot rongkap laengku da. Tung songon i pe Lae Ipin. Huampe ma tumang annon dohot tu lae da, sai tong ma dapot rongkap hamuna da. Jadi tung songon on pe hatangku, songon na tino mandokkon, pinantik hujur ma di topi-topian, manang tu dia pe hamu mangalangka, pomparan ni dainang Ompu Daniel boru on, sai dapot ma angka parsaulian. Ima tutu. Mauliate, ima boi sidohononku. Jadi, datu-datu parbalok, pargogom ma pemerintah. Songon i ma di. Terkhususlah buat kita i rumah ya. Jadi hami ro sian alumni 96, punguan SMP mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kiranya ibu kita yang tercinta ini diterima di sisinya dan keluarga juga diberi ketabahan. Percayalah sama Tuhan, pasti diberikan yang terbaik untuk keluarga. Amin. Songon i pe, adong dibaen hami saotik ganti ilu manetek, otik godangna, bah, na songon i ma. Ala pasahatonnami ma songon dia pe dos ni rohanami na mardongan sahuta. Gabe, gabe. Baen hamu ma gondang na tupa tusi. Taingot do ahu angka di poda angka amang. Alai nunga ro pe hata na uli na denggan dibahen hamu angka na matua nami. Sai anggiat ma tu ganjang na umurmuna, sinupa paranmuna, manang na tu dia mangalangka, sai diramoti Tuhan. Emma tutu. Boi be sitio-tio angka amang. Na malo nami. Tinahu aek tio binaen tu panuhatan, laos paengenggian ni boras. Nunga singkop ulaon nami marga Sihotang dibahen angka na tua-tua dohot rombongan saluhutna. Padomu sitio-tio, las padomu tu hasahatan. Jadi di hita hasuhuton, ndang adong be tangis annon da. Saleleng so tapasahat, adong hian sibuaton manang sibaenon, molo nga tapasahat annon tu pangula ni huria, so tung adong tarilu be hita. I ma sidohononku. Tolu hali. Minar ma pamerengmu tu joloan ni ari on lae. Ima tutu. Tuhan i ma ho sahat tu na saur matua. On ma i sitio-tio sian tulangmu. Salpu ma na lomo ni laengku, tu sehat-sehatna ma ho. Tuan ma lae, horas ma, jalang ma hami lae. Oke laengku. Ampe ho songon on, unang bungku, unang. Dok son na i songon i. Boanonna do mardalan i. Ingkon marulos do imana, satari do imana. I do, i do, unang i lopi da. Oke, tuan ma da, horas ma di hamu sude angka pomparan ni namborungku, mauliate. Iya, ingot ma inong. Olo, unang lilu. Buat ma inang, buat ma. Unang tangso da inang da, unang tangso. Sahat ma pasu-pasu ni inongmu. Oma. Tamiangkon hami. Ndang boi na martamiang. Alai angka tondi na i ma. Tung loja pe au tu masudok, laho mamereng ho haduan. Marmamereng ho da. Alai i ma tangkinak so dibege ho. Mangkuling ma tondimi. Unang marisuang sude nasa parjuanganmu. Angka na tuatuanta na jolo. Da. Ama. Oke. Ias ma rohanta. Paima so tapasahat tu pangula ni huria, so tung adong be hita tangisna. Ro silang na, hamu ma tiop hamu ma ison. Silang na, silang. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibubi. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Dadi on do gabe pangke jala ingkon do malangke. Asa godang bangkit i tu hasangaponna i. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu dohot na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami. Sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot. Asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Hata ni Debata di keluarga besar Ompung Daniel Sihotang, nang hita na pungu di bagasan tingki on na tongon marhata ni roha. Huethet hami sian surat ni Apostel Paulus tu huria Tesalonik, 2 Tesalonik, bindu 2, ayat 16 dohot 17, songon on ma didok disi. Apala Tuhanta Jesus Kristus dohot Debata Amanta, na mangkaholongi hita jala mangalehon apulapul na mian tongtong dohot pangkirimon na denggan sian asi ni rohana i. Ibana ma mangapuli jala pahothon rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Di hamu keluarga na tongon marhabot ni roha, tarlumobi dison Ompung Daniel Doli, ro di sude angka pinompar ni dainang naung jumolo marujung ngolu on. Hata ni Debata sadari on songon sada sunggulsunggul. Molo pe mulai sian parborhat ni dainang on, ra nga mansai godang hata ni Debata na marsaringan, hata ni Debata marhite angka na mangkaholongi hamu sahat tu hamu. Jala yakin do hami, ganup na mangapuli hamu dung marujung ngolu dainang on, pasti do dohonon nasida, terbatas do kemampuan nasida laho mangapuli hamu. Ala ndang tarbahen ganup ari ganup tingki ro tuson mangapuli jala manungkolnungkoli hamu sekeluarga. Alani do hata ni Debata di bagasan tingki on manungguli secara khusus ho Ompung Daniel Doli, ro di sude hamu angka pinomparna. Mansai tangkas nangkiningan disoarahon Apostel Paulus, Jesus Kristus dohot Debata Ama i rade manongtong mangapuli jala pahothon rohamuna. Naeng i do di bagasan tingki on dipasunggulhon tu hita saluhutna, tarlumobi keluarga na tongon marhabot ni roha di tingki on. Amang Ompung Daniel Doli, monang ma ho mangasahon pangapulion sian Debata. Songon i hamu sude keluarga, monang ma hamu mangasahon pangapulion, pandonganion ni Debata. Molo Debata do tapangasahon, bagabagana sadari on mansai tangkas tu hita. Ibana na mangapuli jala pahothon rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Monang ma hita saluhutna, Tuhanta ma mandongani. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 335 ayat 1. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu nada. Ai marlumut do rohangku mandapothon Debatangku, asa dilambungna ahu, asa dilambungna ahu. Dipasupasu annon nang di na manjama amang inang be. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 1. Pasahat hami ma tu pande asa tutup au. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong nian. Ai dipatupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Tarihut ahu dibahen dosa na so tarbahen malua ahu. Karang Taruna, Karang Taruna, masuk, masuk. Masuk, masuk. Iya, iya. Silang on tong. Satu komando. Satu, dua, tiga. Oke. Ano do hami masuk, sadia do? Ano? Ya, patariknya. Pas do, pas do baju kita maju. Terbalik, terbalik. Nah, pas do. Pas, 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 pas. Pas. Satu komando, sada mangadu. Jangan pas di, jalo, Pak. Jalo, jalo. Jalo. Ni balga do tong, Pak, ni silang i bahen. Oke. Pak, ni silang i hera balga, balga i bahen. Ada. Pelan. Lagi, lagi, lagi. Ya, ulur. Oke, pelan di tengah-tengah. Ulur, ulur. Ini ada mangulur, ulur. Yang di belakang cepat. Ulur. Atur kamu sani, turun. Oh, iya, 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 iya. Ulur. Turun. Betul, betul, betul. Oke, oke, oke. Tahan isi, tahan isi. Oke. Tahan, tahan isi, tahan isi. Oke. Tahan, asa huangkat sana, tahan. Lagi. Bere posisi, bere posisi. Orang jolo, orang jolo, tarik. Oke. Oke. Bere posisi. Ya. Nah. Unang salah. Salah menarik. Unang na marpunung, unang marpunung. Sari palua lah. Oke, sama si. Tarik, tarik. Aboi. Pageser, pageser. Patigor tu dia. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Ale Maritje Manullang. Sian tano do parmula ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Marende. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon ma Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sundenggan i. Amen. Pinasahat ma tu keluarga, ro di sude hita na poso satingki on mandapot hata mardongan hata ni Debata. Tapaujung ma ulaonta, rap ma hita di tangiang hatopanta i. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani jala mangaramoti hamu saluhutna, sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. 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 Songon i ma di hamu, hamu na suhut nami. Amanami, pendeta, inang di Bepro dohot parhalado. Tumulak hita sian parbandaan on, amang, inang. Dongan ni bagas nami hita, minum ma sitio-tio. Molo tung so boi pe mangulon satongkin di tonga ni bagas nami, hupasahat hami tu anakkon nami, diumpangi amanta parhalado dohot inang dison. Songon i ma hupasahat tu anakkonku, mauliate. Idia si, Madia. Bapak coba, bos. Ganti dua lagi, ganti dua lagi. Baca, bos. Baca, bos.